Gabayatan na, iti sa bali pa nga damag. The MMSU College of Agriculture, Food, and Sustainable Development, do atawenan kano apong 100% passing rate na. Ang magungunod, iti forest licensure examination. Wow! Consistent hanggang Hall of Fame nga ang the CAF SD. Tema naman yung tinitalya manipod pa lang apo dito kay MMSU with Idol Lawrence. IFM News. Lokal. Maragsakan ng pag-aamo ni Dr. Charlie B. Batin, Dean College of Agriculture, Food and Sustainable Development ti Mariano Marcos State University, aday tuyan ti maikadwa atawenen ang nakagunod da ti 100% passing rate ket nakapasa amin dagiti sa 10 award takers. Permi nga maragragsakan kami ta daytoy ket naulit manen. Idi last year naka 100% kami, ken this year we made it again. So naka 100% kami manin sir. So nga napalaos ti ragsak mi da kami amin nga at ti Department of Forestry. Ken of course iti si bubuong Mariano Marcos State University napalaos ti ragsak mi ta another 100%. Ken syempre hami nga naragpat digitoy no awan ti suporta iti MMSU administration nang nangruna kini president namin si Dr. Virgilio Julius Manzano ken digite nalalaing nga mangisursuro iti Department of Forestry ken digitoy estudyante mi nakapasa. Mainaig iti daytoy ket kinuna ti Department Chair of Forestry at dakkel at tulong digiti forester amang tagiben ti kabambantayan ken mang ted-adal digiti umili no ustumetlaing digiti mulmula kay kayo iti lugar tayo. Being a forester, hindi lang siya haan lang for the technical aspects or haan lang dagiti skills, but also dapat kaya damat lang kanyang dagiti scientific abilities mo in order for you to become a quality forester. Kabayatan na naamuan tayo nga idilaing Bernes ti panag-take ti board digiti foresters ket napalabas iti sumagmamanong aldaw ket rimuaren ti resulta ti inexamen da. Mangnamnamat ti administrasyon iti biyang iti CAF SD iti Mariano Marcos State University ngan adun tupay iti ag-take iti board exam. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.